Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паян Кремльте Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫейӗн экономика тата социаллӑ пурнӑҫ кӑтартӑвӗсене тӗпчекен комиссин пӗрлехи ларӑвӗ иртнӗ. Тӗп тема президент указӗсене пурнӑҫласси, вӗрентӳ, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене тата ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессине сӳтсе явнӑ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Кун пирки ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫитес вӑхӑтра татса памалла, кашни лаптӑкӑн хуҫине тупмалла тата унпа ҫыхӑннӑ хутсене йӗркене кӗртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ кун пирки Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртса хӑварнӑ. Ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата пурлӑх министерстви тата ун ҫумӗнчи общество канашӗ юлашки ҫулсенче ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Хальхинче канаш ларӑвӗ Красноармейски районӗнче иртрӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсем ҫинче пахча ҫимӗҫ е тыр-пул ҫеҫ туса илмелле. Пушӑ вырттарма та, урӑх тӗллевпе те усӑ курма юрамасть. Ҫак йӗркене пӑхӑннине ятарлӑ органсем ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Вӑл шутра общество канашӗ те. Стройка енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене ҫак ҫӗрсем ҫинче тума юрамасть. Ҫул-йӗр тӑвасси е завод туса лартас пулсассӑн ҫак ҫӗрсем ҫинче кил-ҫурт лартма та юрамасть. Кил-ҫурт лартас, лартас тесессӗн вӗсене ҫак ҫывӑхри ялсен ҫумӗнчи границӑне кӗртес пулать. Енчен те урӑх объектсене строить тӑвас тесессӗн е ҫак ҫӗрсем ҫинче ҫул, ҫул-йӗре тӑвас тесессӗн те ҫак ҫӗрсене ял хуҫалӑх ҫӗрӗнче тепӗр ҫӗр категорине ылмаштармалла. Ҫак тивӗҫе 2005 ҫултанпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата пурлӑх министерствине панӑ. Паянхи кунччен сакӑр ҫӗре яхӑн ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкне промышленноҫ категорине куҫарнӑ. Мӗнпурӗ ку 1800 гектарпа танлашать. Ҫакӑнта пан 91 процентне ҫак ҫӗр ҫинче мӗншӗн куҫарана пирки пӗтӗмӗшне пурне те освоить тунӑ. Паллах ӗнтӗ, пирӗн усӑ курман участокӗсем те юлнӑ. Вӑл пӗр участокӗ Сивӗск районӗнче, икӗ участок Муркаш районӗпе. Промышленноҫ ҫӗрӗсене куҫарнӑ лаптӑксемпе те вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Виҫӗ ҫултан нимӗн те тумасан патшалӑх туртса илме пултарать. Ҫав вӑхӑтрах ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайнӑ проектсем те пур. Красноармейски районӗнчи Кетра завод шӑпах ҫакӑн йышшисенчен пӗри. Эпир 2010-мӗш ҫулта аукционра право илтӗмӗр ҫак карьерне хамӑр разрабатывать тума, кунтан кайран ҫак ҫӗрте завод строить тума. Постановлени пулчӗ правительствӑн пирӗн кабинет министр постановленипе кайран ҫак ҫӗрне завод тума 10 гектарне кайран промышленный теҫҫӗ ҫав заводсем тума тӑвакан ҫӗре куҫарчӗҫ. Вӗсем пурте ҫӗр лаптӑкӗсем пурте арендӑра. Пурӗ карьерсемпе пӗрле завод 49 гектар йышӑнать. Общество канашӗн членӗсем ҫакӑн пек паха опытпа ыттисен те усӑ курмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов. Чӑваш Ен Правительствинче улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Физкультура, спорт тата туризм министерствин ячӗ улшӑнчӗ. Республикӑри туризма аталантарассипе ҫыхӑннӑ тивӗҫе малашне культура министерстви пурнӑҫлӗ. Федераци шайӗнче кун пек улшӑну ҫулталӑк каяллах пулнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑра туризм ытларах культура енӗпе аталанать. Калӑпӑр, ҫитес ҫулсенче пурнӑҫа кӗртекен этнопарк тӗслӗхӗ те ҫакна ҫирӗплетет. Раҫҫей Конституцийӗ 20 ҫул тултарнӑ май Патшалӑх Канашӗ амнисти ирттересси пирки пӗлтернӗ. Вӑл 25 пин ҫынна пырса тивӗ теҫҫӗ. Чӑваш Енре камсем ирӗке тухма пултарӗҫ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пурӗ амнисти Чӑваш Енри тӑхӑр ҫынна пырса тивме пултарать. Вӗсенчен сакӑр хӗрарӑм тата пӗр арҫын. Ку хисеп улшӑнма пултарать. Ҫул ҫитмен ачаллӑ, 55 ҫултан аслӑрах хӗрарӑмсем, 60 ҫултан иртнӗ арҫынсем, пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем ирӗке тухма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мӗнле статьяпа айӑпланни те пӗлтерӗшлӗ. Пилӗк ҫултан сахалрах ирӗкрен хӑварнӑ-тӑк тата малтан судпа айӑпланман-тӑк амнисти лекме шанӑҫ пур. Лапсарти пӗрремӗш колонири пин ҫынран амнисти хальлӗхе пӗр арҫын ҫеҫ лекнӗ. Анчах та ирӗке тухиччен ку ҫыннӑн хӑйне лайӑх тытмалла. Колонире юсанаканшӑн ку хыпар кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫула тӑванӗсемпе кӗтсе илме ӗмӗтленет вӑл. Юбилейлӑ амнисти Уголовлӑ кодексӑн йывӑр статйисемпе айӑпланнисене пырса тивмӗ. Террористсем, педофилсем, массӑллӑ йӗркесӗрлӗхсем пуҫарса яракансем ирӗке тухаймӗҫ. Енчен те ҫын туберкулез, алкоголизм, наркомани чирӗсенчен сипленет пулсан, вӑл та сывалмасӑр колонирен тухаймӗ. Патшалӑх Думи панӑ амнисти ҫур ҫул тӑсӑлӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш Енре промышленноҫ пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанма пуҫланӑ. Ҫавна май кадрсем ҫителӗксӗрри палӑрнӑ. Мускаври энергетика университечӗн Атӑлҫи филиалӗ ҫумӗнче техника факультечӗсем йӗркеленме пуҫланӑ. 1968 ҫулта вара вӗсене пӗрлештерсе Чӑваш патшалӑх университетӗнче машиностроени факультечӗ йӗркеленӗ. Студентсемпе вӗрентекенсем тата кунтан вӗренсе тухнӑ специалистсем факультетӑн 45 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗҫ. 45 ҫулта кунтан 7000 студент вӗренсе тухнӑ. Шӑпах ҫакӑ тӗп пуянлӑх теҫҫӗ. Вӗренсе тухнисем хушшинче министрсем, предприяти ертӳҫисем, ертсе пыракан специалистсем. Факультетран вӗренсе тухакансем паян та ӗҫ шыраса нушаланмаҫҫӗ. Инженерсем, уйрӑмах йывӑр тиевлӗ машинӑсем тӑвас ӗҫри специалистсем пур ҫӗрте те кирлӗ. Факультет мӗнле йӗркеленнине Юрий Кузнецов профессор лайӑх астӑвать. 45 ҫул каялла ӑна, тин ҫеҫ Мускаври энергетика университетӗнчен вӗренсе тухнӑскере, тӑватӑ уйӑхлӑха Атӑлҫи филиалне практикӑна янӑ. Тӑватӑ уйӑхлӑх практика паянхи кунчченех тӑсӑлать, шутлет профессор. Унтанпа кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ паллах. Факультет пурнӑҫ уттипе тан пыма тӑрӑшать. Паян, калӑпӑр, инновациллӗ аталанса пыракан предприятисемпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Специалистсене вара шкул вӑхӑтӗнченех хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренӳ заведенийӗсенче кружоксем йӗркелеҫҫӗ. Студентсен уявӗнче, паллах, юрӑ-кӗвӗсӗр те май ҫук. Ҫамрӑксем ҫеҫ мар, вӗрентекенсем те пултаруллӑ кунта. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, что все мы здесь сегодня собрались. Канмалли кунсенче республикӑри ачасем акӑлчан чӗлхин пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти ӑнӑҫу чӗлхин шкулӗ ют чӗлхесене лайӑхрах вӗрентес тӗллевпе виҫҫӗмӗш ҫул олимпиада ирттерет. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫессишӗн ачасем пӗршерӗн мар ушкӑнпа тупӑшрӗҫ. Кунта малти вырӑна тухма акӑлчан чӗлхине лайӑх пӗлни тата туслӑ пулни пулӑшать. Кӑҫал вӗренекенсен Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсем пирки мӗн пӗлнине кӑтартмалла. Ачасене ваттисен сӑмахӗсемпе каларӑшсене пӗлни те кирлӗ пулчӗ. Америка ҫинчен пӗтӗмпех тесен ӗнтӗ тӗрӗс мар пулать. Нумай пӗлтӗмӗр ҫак хатӗрленнӗ вӑхӑтра. Тем те пӗр вуларӑмӑр, интернетра та шырарӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсен карттине тӗпӗ-йӗрӗпе вӗрентӗмӗр. Халӗ пурне те пӗлетпӗр, кашни штат ӑҫта вырнаҫнине. Наверное, эпир унта хӑҫан та пулин кайсан нихӑҫан та ҫухалса каймастпӑр. Красноармейски районӗнчи Чатукасси шкулӗнче вӗренекенсем ку олимпиадӑна иккӗмӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр малти вырӑна тухайман пулин те шанӑҫа ҫухатман. Кӑҫал тӗплӗн хатӗрленсе ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе ҫакнашкал олимпиада ачасене ют чӗлхене ытларах, тӗплӗнрех вӗренме хистет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Евгений Анисимов. Умра пысӑк уявсем, Олимп ҫулӑмӗн эстафети тата Ҫӗнӗ ҫул. Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен ирттерекен ларура та ҫак мероприятисене ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Маларах вара предприятисенче ӗҫ саккунӗ мӗнле пурнӑҫланнине пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫ инспекцийӗн ертӳҫи Валентин Воронов пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ 48 предприятире пулнӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле уянине, ют ҫӗршыв ҫыннисене ӗҫе илнӗ чухне йӗркене пӑхӑннине тӗрӗсленӗ. Пурӗ 507 хутчен саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ, 67 предписани панӑ. Должноҫри 54 ҫынна тата икӗ юридици сӑпатне административлӑ майпа явап тыттарнӑ, 300 ытла пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ытларах чухне юранинчен нумайрах ӗҫлеттернӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллаштарман, водительсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухман. Строительство, транспорт предприятийӗсенче тата тирпейлекен промышленноҫра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем уйрӑмах йышлӑ. Олимп ҫулӑмӗ килнӗ май раштавӑн 27-мӗшӗнче хулара пысӑк уяв иртет. Ҫулӑм иртекен вырӑнсенче ҫулсене хупӗҫ. Ҫавна май ҫынсене машинӑпа тухма тӑхтама ыйтаҫҫӗ. Предприятисенче вара кану кунӗ тума сӗннӗ. Шкулсемпе ача сачӗсем ӗҫлӗҫ. Аслӑ классен сывлӑх кунӗ пулӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче ача сачӗсенче тата шкулсенче 187 пин ача валли Ҫӗнӗ ҫул елки иртӗ. Унсӑр пуҫне раштавӑн 25-мӗшӗнчен оперӑпа балет театрӗнче республика Пуҫлӑхӗн тӑватӑ елки пулӗ. Унта лайӑх вӗренекен тата хастар ачасене, тӑлӑхсене чӗнӗҫ. 30 пепкене тата 50 вӗренекене Чулхулана тата Мускава илсе кайӗҫ. Культура учрежденийӗсенче те ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Катоксем, физкультурӑпа спорт комплексӗсем, музейсемпе библиотекӑсем кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнчен ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Шупашкарта 18 каток тата 17 йӗлтӗр йӗрӗ тунӑ. Унсӑр пуҫне футбол уйӗсем пур. 2014 ҫула вара хула ҫыннисем пурте пӗрле кӗтсе илме пултараҫҫӗ. 23 сехетрен ирхи виҫҫӗччен Хӗрлӗ лапамра уяв пулать. Ҫӗнӗ Шупашкар чи пысӑк чӑрӑшпа тӗлӗнтерме шутланӑ. 22 метр тӑршшӗ вӑрман пикине ятарласа курма килекенсем те пур. Уявсенче пушарсен шучӗ уйрӑмах ӳсет. Калӑпӑр, пӗлтӗр Ҫӗнӗ ҫул каникулӗ вӑхӑтӗнче 51 пушар пулнӑ, 7 ҫын вилнӗ. Кун пек инкекрен асӑрханас тӗллевпе мероприятисем иртекен 600 ытла вырӑна тӗрӗсленӗ. Интернатсемпе ваттисен ҫурчӗсенче эвакуаци занятийӗсем иртнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Уяв вӑхӑтӗнче усӑ куракан петарда, фейерверк тата ытти пиротехника та савӑнӑҫ кӳрес вырӑнне инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Сӑлтавӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяманни. Апла ан пултӑр тесе МЧС ӗҫченӗсем асӑрхаттару буклечӗсем хатӗрленӗ. Фейерверк йышши пиротехникӑпа тӗрӗс усӑ курмасан пӗчӗк взрыв пулма пултарать. Сирпӗнекен япаласемпе килте усӑ курма юрамасть. Буклет ҫине ҫапла асӑрхаттарса ҫырнӑ. Кунтах фейерверкпа тӗрӗс усӑ курмаллине тата инкек сиксе тухсан ӑҫта шӑнкӑравламаллине тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Фейерверк, петарда, салют сирпӗтекен вырӑна малтанах палӑртса хумалла. Вӑл пурӑнмалли ҫуртсенчен 50 метр аяккарах пултӑр. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх пиротехникӑна пула шар куракансем хушшинче ытларах ачасем. МЧС ӗҫченӗсем халӑха инкекрен сыхлас тӗллевпе буклетсем кӑларма шутланӑ та. Фотоӳкерчӗксене тата ӑнлантарса ҫырнисене ҫӑлавҫӑсем хӑйсемех суйланӑ. Буклетсем аслӑ ҫулти ҫынсене те шухӑша ямалла. Ҫак кунсенче листовкӑсем хулари кашни кӗтесрех пулӗҫ. Транспортра, шкулсенче тата ача сачӗсенче. Сочири Олимп вӑййисен ҫулӑмӗн эстафети историре чи вӑрӑмми пулӗ. Унӑн маршручӗ 65 пин километр таран тӑсӑлӗ. 29 пин хулапа яла Раҫҫейӗн 83 регионне ҫитӗ. Ҫулӑма Шупашкарта та кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫулӑм килнипе ҫыхӑннӑ тӗп мероприяти Олимпийский стадионта иртӗ. Кунта юрӑллӑ-ташӑллӑ уяв пулӗ. Ӑна лартаканӗ Кристина Игнатьева. Тӗп хуламӑрӑн культура керменӗсенче, спортзалсенче халӗ вӑл ертсе пынипе репетицисем иртеҫҫӗ. Раштавӑн 27-мӗшӗччен кашни хусканӑва туптаса ҫитермелле. Мероприятие 100 ытла ташӑ ӑсти хутшӑнать. Кунта акробатика хусканӑвӗсем чылай. Ҫавӑнпа та профессионалсем кирлӗ теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ташлакансене ятарлӑ тумтир, шарф, шапка, алсиш тата жилет валеҫсе панӑ. Вӗсемпе ӑстасем тӗрлӗ эрешсем тӑвӗҫ. Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн банк тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ӑнӑҫлӑ ҫынсем хӑйсен пуласлӑхне планлама тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пек клиентсем банкшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен тупӑшӗ улшӑнмасть. Ӗҫсӗр юлас хӑрушлӑх та ҫук. Шӑп та лӑп кун пек клиентсем валли Раҫҫей Перекет банкӗ Перекет банкӗ премьер программа хута янӑ. Ӑна вӑхӑта хӗрхеннисем валли йӗркеленӗ. Ӗҫлӗ ҫынсемшӗн кашни минут шутра. Банкра черет тӑма вӑхӑт ҫук вӗсен. Перекет банкӗ премьер форматпа усӑ куракансем шӑнкӑравласа хӑҫан килессине пӗлтерсен черет тӑма тивмӗ. Ытти клиентсемшӗн те чӑрмав мар ку. Пӗлтерӗшлӗ клиентсене уйрӑм пӳлӗмре йышӑнаҫҫӗ. Здравствуйте, Владимир. Здравствуйте. Спасибо. Перекет банкӗ премьер программӑпа усӑ куракансем валли харпӑр хӑй менеджер уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, Владимир Васильев коммерци директорӗ яланах пӗр менеджерпа тӗл пулать. Ҫӗнӗ программа тин ҫеҫ пурнӑҫланма тытӑннӑ пулсан та унпа чылай ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Владимир Васильев та ҫӗнӗлӗх савӑнтарать. Хӑйӗн бизнесне аталантарнӑ май вӑл банкри менеджерӗпе пӗрмай канашлать. Уйрӑм пӳлӗмре тӗл пулнӑ май никам та чӑрмантармасть. Кофе е чей ӗҫнӗ май вӗсем мӗн пур ыйтӑва татса параҫҫӗ. Васкамасӑр вак-тӗвек ыйтусене те тишкереҫҫӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче финанс планне тӗплӗн йӗркелеҫҫӗ тата тӑкаксемпе тупӑша шутласа кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак форматра ҫеҫ пӗр пус тӳлемесӗр хӑвӑр укҫӑра пысӑк процентпа вырнаҫтарма пултаратӑр. Перекет банкӗ премьер ҫӑмӑллӑхӗпе кам усӑ курма пултарать-ха? Пӗртен-пӗр услови ҫеҫ, сирӗн ӗҫ укҫи 50 000 тенкӗрен пӗчӗкрех пулмалла мар. Кунран-кун ҫӗнӗ йӗркесемпе усӑ курса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама васкӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов.